Хабарымыздың соңында ұлттық банктің бүгінге бекіткен валюта бағамымен таныс болыңыздар. АКШ долларының бағасы 187 теңге 85 тиын, ал евроның құны артып 207 теңге 29 тиын болды. Ресей рублінің құны бүгін 2 теңге 97 тиынға тұрақтаса, британ стерлингінің фунты 293 теңге 6 тиынды межелеп тұр. Ал Қытай юані 29 теңге 71 тиынға тең.